la paraula de Dieu es un norriment dels amics, un norriment per amar, un norriment per esperar, un norriment per creire. Lo sabèm pron, bèus amics felibres, per nosautres, lo parlar en eu mème es un messatge, un signau, pas solament un biais de s'exprimir, de passar temps. Nòstre parlar es un messatge, un signau, un biais d'èstre, de viure, de regardar lo monde. Es lo nòstre. Nòstra lenga, lenga de païsans, lenga de mespresats, pòrta un messatge de salut per lo pòble. Un art de viure ensems segon l'ideau felibrenc. Mai qu'aquò, podèm vuei celebrar, celebrar li sants mistèris dins aquela lenga, consacrar lo còrs benesit dau Senhor emé nòstra lenga bèla. Qui l'auriá pogut creire? Dieu se fai sempre mai pròche de chascun e desvela l'intime de son còr de paire a seis enfants e dins sa lenga. Dins quauqui setmanas sarai rector d'un santuari dins les Aups e la Vièrge i parlèt en gavòt 54 ans de temps. Sabe pro lo gavòt. Ieu ai encara de progrès, mai. Tota la, veses, la tota Santa Vièrge Maria ausiguèt ansin la paraula de l'ange dins lo parlar de son vilatge. E l'ange i donèt un novèu nom. E disiá, es escrit en grèc, kecharitomene, es a dire la graciosa, emplenada, embugada de la gràcia de Dieu. Es un nom novèu que reçaup la Santa Vièrge dins lo jorn de l'Anonciacion. Es ansin que li maianencs ne parlan, d'alhors, quora i dison Nòstra Dama de Gràcia. La veicí, Maria, tota embugada de la glòria e de la santetat de nòste Dieu. De fèt, en aqueste sant jorn de l'Anonciacion, la Glèisa tota contempla dins la joina Vièrge de Nazaret tota la resplendenta beutat de l'òme de Dieu. E vesèm que la prumièra disposicion de Maria, la primièra disposicion dins la preguièra es l'escota. L'escota. E tre la debuta de sa règla monastica, Sant Beneset ditz: «Escota, mon fiu, prèsta l'aurelha de ton còr.» Siam nautres, subretot dins lo Miègjorn, siam sempre lèsts per parlar, tanben per se lanhar, per cridar, coma de bons franchimands. Mai la fe comanda d'escotar en premier, davant que de parlar, davant que de plòure,